Mamita masanupa uzarabasu selaitabana maram oiraga masanupa ani narakpa matamda layeng ngamdaduna taibang pal thadokduna satkraba matung masagi sahi tara mari mapung faraklaba mamagi fizigi mani oina thamjariba masanupa atomba Ghanashyam khangongdana narakpada apokpi mama Pukhrambam Ongbi Victory Devina mamang thakta masa ani kaina khibagum masanupa atombasu kaina ragadra haina tengtha hobaga loinena masagi thawai kanna bohonabada miyamna mateng pangbiu amadi lengaknam yeng changbiu haina mayamdagi figau sana tarit ki senjani rakli wangu tera khongdagi Pukhrambam Gunamani Singh amadi Pukhrambam Ongbi Victory Devi mamang thakta masanupa ani layeng na bohonabada leijaramba lori yumpham tumkhrai Hauzik Saidang punsi amoina lelingai masanupa atomba Pukhrambam Ghanashyam heart narakpadagi operation taukraba matung kidney amadi liver amuk hana narakhi Dr. Kayada yenglure nara haiba khangle adubu kadai selaitabana maram oiraga doctor na irakpa hidak leiduna sabangamdaduna ngasisu hingli haibadu mangai phamungda yata aduna leiri phibam sida upai leitrabi Pukhrambam Ghanashyam gi apokpi mamana masagi thawai kanna bahonabada miyamna angama mateng pangbiu haina milugi piranga loinena miyam gi thaujal amadi bikhya nirakli miyam gi mapam dai chagi thawai bu kanna bai thawai dai cha sini thawai kanna bai thawai ta bikhya ni sumaina nabra isani masukan mangam gidare isa je layak bada jumi ngot puna monsulai gidare isa si mo mukta di miyam na mukta di kun miyo isa ki tawaya changsi daudi mama ay na bigaw sa na miyam na nisari isa ki tawaya si di kun miyo isa si anak nama isa si nubama ka nabama to na langay isa ki tawaya na di miyam na kun miyo Maki mapiyo pa ako, ni mamiyam na isa kita wajib yang tadikan biyo. Isa kita wajib tadikan biyo, miyam na. Asidi na isa ni ngay naiti ay hindi. Dati lang yung mga na matamsang na narang pa na ngasiba ulam na. Ngasiba yung na. Ina yung mga na naguli mo bisa mga na layri. Sakit naman sila din. Nung sino ba isasi, itanong naging sila hindi ko lumamiyam na. Isani masusumani tanong naging sinansyat ka rin. Achima tadi, isama silang bigan umiyam na. Bigaw sana miyam yung pamday siya kitaway siya na po. Kani jadi